Hello guys, kali ini gue bakal unboxing singlenya Team Dragon from AKB48, Kokoro no Hane. Team Dragon ini merupakan sub-unit dari AKB48 yang anggotanya ada di cover ini. Ya, sekitar bertujuh ya, bertujuh. Dan single Kokoro no Hane ini lagunya dipakai untuk soundtrack anime Dragon Ball. Gue nggak tahu Dragon Ball yang mana. Jadi ya soundtracknya dipakai buat anime itu. Dan kali ini gue bakal unboxing yang versi limited Watanabe Mayu version. Kenapa dibilang begitu? Soalnya single ini dirilis ada beberapa tipe ya. Ada yang versi Kojima Haruna, ada yang versi Kashiwagi Yuki, ada yang versi Tomochin, ada yang versi Achan, ada yang versi Yuko, ada yang versi Takamina, dan ada yang versi Mayuyu. Dan juga ada yang versi Team Dragon, ada juga yang versi Dragon Ball-nya, ada juga. Dan gue beli yang versi Watanabe Mayu version karena gue nge-OSIin Mayuyu sih. Dan juga di DVD-nya ada bonus video, itu bonus videonya Mayuyu lagi ngapain gitu. Pokoknya Mayuyu. Ya, kita langsung unboxing. Ini obi stripnya panjang banget. Anjir, tuh. Bisa dilihat. Nah, ini cover belakang untuk obi stripnya ya. Soalnya cover belakang di CD case beda lagi. Tuh, CD dan DVD tracklistnya. Ada 3 video ya. Ada video klipnya Kokoro no Hane, ada Kokoro no Hane versi live, dan ini bonus videonya nih. Nah tuh, Watanabe Mayu version, dan CD-nya bisa dilihat. Ya, itu tadi obi stripnya. Dan ini cover depannya. Tuh, Senbatsu Team Dragon. Dan belakangnya tuh, yang belakangnya ada si Goku. Dan siapa ini gue lupa. Dan ini ada tracklist juga. Ya, oke. Ini sampingnya. Ya. Kita buka. Oh. Hitam ya. Hitam CD-nya. Bisa dilihat. Dan ini bisa dilihat kan kayak ada kode-kode gitu ya. Tuh tuh, tuh tuh. Tuh. Nah, tuh. Kayak kode-kode gitu di belakangnya ya. Oke, dan ini ada tracklist juga. Konten-konten lainnya. Dan oh my god, DVD-nya. DVD-nya. Tuh, sama tuh kayak ada kode-kode juga tuh. Oh, keren. Dan ada tracklist dan ada beberapa konten lainnya. Dan juga ada backgroundnya ini. Ada staff dan lainnya. Kita lihat buku liriknya. Ya, semoga aja dapat photocard Mayuyu ya. Kan gue belinya di Surugaya, jadi kemungkinan dapat, kemungkinan enggak. Ini buku liriknya kita zoom. Oke. Ini covernya, cover depan dan cover belakangnya. Tuh, ada tulisan, bisa dibaca. Ya. Oh, ada tiket eventnya juga. Dan, ada photocardnya guys, ya. Alright. Oke. Tiket eventnya. Ada tiket event. Tuh. Oke. Dan photocardnya kita lihat nanti. Dan ini lirik lagunya. Ya. Oke. Ya, photocardnya gue lupa.
belakangnya dan depannya. Tuh Mayuyu. Dapat photocardnya guys. Alright. Ya. Oh jadi di Team Dragon nama Mayuyu tuh Mandy ya. Bisa dilihat. Tuh karakter card. Oke. Ya itu tadi unboxing singlenya Team Dragon from AKB48 Kokoro no Hane. Dan Team Dragon cuman punya single satu doang, yaitu single Kokoro no Hane ini. Dan I got photo card Mayuyu. Iya. Dan tunggu terus update video terbaru di channel gue, baik itu unboxing, K-pop and J-pop haul, atau vlog, atau challenge, atau video gue lainnya. Dan semoga kita bisa ketemu di video-video gue berikutnya. See you, bye. Bye-bye.